Azul fell-awen, Yasmina yid-wen. Uɣaleɣ-d ɣer ɣur-wen i tikkelt nniḍen, aql-i dagi deg uxxam n yidles n Dda Lmulud Mɛemmri di Tizi Wezzu. Ad wen-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, ssarameɣ bxir akk i tellam. Ssarameɣ ur yewɛir ara Remḍan fell-awen. Ad iqbel Rebbi Remḍan-nwen. Ad wen-iniɣ Yasmina i ken-iḥemmlen i d-ittuɣalen yal ass ar ɣur-wen. Ur tettut ara ihi ttiɛad le 7 mars deg uxxam n yidles n Dda Lmulud Mɛemmri dagi. Voilà, yal aseggas nettuɣal-d akkagi ar ɣur-wen, autant que tellam ad nili, labud ad nili. Voilà, ad wen-iniɣ ruḥet-d i wakken ad nemẓret ɣef tudert, akken i wen-teqqar Yasmina yal ass, nemẓret ɣef tudert, ncallah. Wa nesɛeddi-t ass agraɣlan n tmeṭṭut, international, yeɛni, ncallah ad tili d tameɣra n tlawin, ad tili d tasaɛdit, u vive la femme. On est en pleine répétition. Sya ar ass-n, ssarameɣ-awen ass ameggaz, ṣaḥa Remḍan-nwen s tezmert, imekli-nwen. À le 7, bonne nuit.